Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Dimans le 29 Desanm. Ozordi dan bilten, lapolis i aret en sispe dan lanmor en zonm swivan en aksidan ki ti arive le 24 Desanm, Roche Caiman. En gran nonm kretyen katolik i rasanble kot Katedral Immaculée Conception bomaten pour selebre louvertir lannen sen 2025. Makabe ki pe manz fey pye fisiter in ariv La Digue e Departman Lagrikiltir i dir ki zot pe sanz lafason ki zot pe atak sa zensek. Lotorite Park ek Zarden i ouver son nouvo sant loperasyon lo Perseverance ki pou konsantre lo proteksyon e zesyon bann lespes e landrwa proteze. Nou pas aprezan lo bann detay. En zonm 55 an avek nasyonalite Sinwa sorti Ile Perseverance in ganny detenir pour lofans koz lanmor en endividi par dray dan en fason danzere. Sa i an koneksyon avek sa aksidan ki ti arive Mardi pase, le 24 Desanm, Roche Caiman, kot apre Michel Charles, 59 an, ti mor sa semenn. Sa sispe i ekspekte pas devan lakour demen bomaten. Bann kretyen katolik ti rasanble kot Katedral Immaculée Conception bomaten pour selebre louvertir lannen sen 2025, sa ki an Angle i apel Holy Year. Sa lanmes bomaten ti osi koensid avek lafet Sent Famiy. Lannen sen i selebre tou le 25 an e i reprezant en lannen kot bann kretyen katolik i ranforsi zot lafwa pour vin pli pros avek Bondye. Lepap François ti ofisyelman ouver lannen sen 2025 le 24 Desanm. Bondye Papa, espérance qui ne déçoit pas, commencement et fin de toutes choses, en ce temps de grâce, bénis le début de notre pèlerinage derrière la croix glorieuse de ton Fils. Selebrasyon lannen sen 2025 ti konmans avek en pti laprosesyon sorti kot kouvan Sent Elizabeth ziska kot Katedral Immaculée Conception, kot tou bann laport ti fermen. Se Monsenyer Alain Harel ki ti ouver laport sa katedral, en zes ki sinifye en louvertir pour bann fidel vin pli pros avek Bondye e ranforsi zot lafwa. Durant cette année sainte, nou envite, autant que possible, à nous rendre à Rome pour pas par la Porte Sainte que le pape in ouver le 24 décembre. Me evidaman, nou tou, nou pa pou kapav rann nou a Rome, e se pour sa ki dan sak dyosez, nou envite à vivre le pèlerinage en passant par la porte de la cathédrale. Nou pas par la porte de la cathédrale an pèlerinaz. Nou envite pa vin koumsa banal, à vraiment faire un pèlerinage, soit personnel, soit en famille, soit en paroisse ou en mouvement. Faire un pèlerinage, passer par la Porte Sainte et venir se prosterner devant le crucifix. Sa krisifi ki pou res la tout l'année sainte. Ce crucifix qui est le signe de l'amour de Dieu pour nous, de la miséricorde de Dieu pour nous. Et cela veut dire aussi indulgence. Indulgence veut dire miséricorde. Dieu serre chacun de nous, serre l'humanité dans ses bras, sur son cœur. Lannen sen i osi koni konman Zibile e i en letan pour penitans, pardon e konversyon parmi lezot sakrifis pour bann fidel katolik. Tenm ki'n swazir pour lannen sen 2025 i Pèlerin d'Esperans ouswa Pilgrims of Hope an Angle. Lesperans, li plis ki lespwar, en. Lespwar, se nou ti a swete li realize. Ganny en sans sa realize. Tandis ki lesperans, li pa baze lo nou volonte, li pa baze lo nou kapasite. Lesperans, li baze sur la foi que Jésus avec nous. E se sa le pèlerinaz. Dan pèlerinaz nou lavi, ena botan, ena lapli. Parfwa li monte, parfwa li desann, parfwa ena loraz, parfwa ena letan kalm. Me dan le pèlerinaz de lavi, enn keksoz nou sir, enn keksoz nou sir, se ke Zezi li touzour avek nou. E zanmen li pa blag nou lanmen. E kan nou tonbe, mizerikord, il nous relève, il serre dans ses bras, sur son cœur, pour ki nou kapav repran le chemin. Et c'est pourquoi, cette année sainte, en ouvrant laport nou leker, en ouvrant laport nou fanmir, en ouvrant la porte de l'Église et de la société, nou apele à devenir des témoins de l'espérance en actes, en gestes précis, en actions. Lannen Sen i selebre tou le 25 an e dernyen ti lannen 2000. Bann selebrasyon parey sa enn kot Katedral Immaculée Conception pe fer dan bann katedral partou dan lemonn e zot swiv sa enn ki Lepap François ti fer lavey Nwel ler i ti ouver laport Sen kot Bazilik Sen Pierre, Rom. Touzour konsernan sa selebrasyon louvertir Lannen Sen, Monsenyer Alain Arel in dekrir louvertir laport katedral konman enn parmi plizyer senbol ki reprezant lafason ki bann kretyen i sipoze viv pandan sa Lannen Sen. Dans l'évangile de Jean, Jésus lui-même qui dit : « Je suis la porte, et si quelqu'un passe par moi, il aura la vie éternelle. » Bien sûr, sa laport beton la, se pa sa. Me kan nou pas laport, nou rapel sa fraz de Zezi. E osi laport nou rapel osi, kan nou ouver enn laport, nou kapav ferm nou leker, me nou kapav ouver laport nou leker. Nou kapav ouver laport nou fanmir. Nou kapav ouver laport nou sosyete. Et donc, le symbole, c'est ouvrir notre cœur au Christ pour les nou renouveler personnellement, en famille et comme société, et comme église et comme société. Ça, c'est le premier geste. Et puis, pendant la semaine, pendant l'année sainte, nou demann tou bann pèlerin viv enn vre konversion, en commençant par moi, hein. E sa, li pas par plizyer mwayen. Enn premye mwayen, se pran letan, kan nou rant dan legliz de l'année sainte, nou pran letan pour priye devan le Saint-Sacrement, ki reprezant la prezans du Christ vivant. Dezyenmman, nou envite osi a, pandan l'année sainte, à lire, méditer les Saintes Écritures. Epi osi, enn trwazyenm demars, se parski nou tou nou peser, e l'année sainte, se sa, se repar nou pese. Se pour bann kretyen, nou envit sak kretyen viv le sacrement de confession, de la pénitence, de la réconciliation. E anfen, enn katriyenm pwen, se viv des œuvres de miséricorde. Sa vedir, par egzanp, al vizit enn vye dimoun, al solider avek enn pov, pran letan ekout lezot, bann ki viv dan la prekarite. E mwan, mon swete osi ke diran set année sainte, la commission de remise des peines kapav osi propoz o prezidan de remet lapenn, une remise des peines pour serten prizonye. Alor ke nou'n viv bann moman byen dramatik dan laprizon set ane, e otan ki fo de la disiplin, se byen enportan, me osi i fo de la mizerikord. E mwan, mon krwar se aurait été un geste d'espérance, hein, pour enn prizonye, pour serten prizonye konnen ki laprizon, se pa le dernier mot, se pa le point final d'une vie. E deryer laprizon, deryer baro, ena enn perspektiv. Vwala otan de mwayen konkre, e atraver tou se mwayen, se otan de mwayen pour se rann disponib pour, la ankor, les Lekris liber nou, les Lekris pirifye nou, les Lekris fer nou vin plis imen, plis fils et filles de Dieu. I fer detrwa mwan depi ki bann Digwa pe remarke ki sa kalite pes ki manz fey pye fisiter pe enfeste plizyer pye lo sa zil. Departman Lagrikiltir in fimiz serten pye dibwa, me sa makabe pe kontinyen ogmante. Apartir sa mwan Desanm, sa departman i dir zot pe sanz fason ki zot pe atak sa zensek. Bann zabitan La Digue in konmans remarke ki sa makabe ki pe manz fey pye frisiter pe enfeste sa bann pye lo zil depi anviron mwan Out. Msye Jimmy Melon i montre nou bann pye ki'n ganny afekte obor son laferm e lo son laferm Bellevue. I dir bann pye pe ganny afekte vreman vitman. Departman Lagrikiltir ti vini pour fimize, me in reganny enfeste ankor. Me ler ti pe war li aret manze, apre i retournen. Apre si in sove, apre i retournen. Obor mon zarden, kot mon zarden avek obor, i annan wit pye. Tou le wit pye in manze. Ki mannyer sa i afekte ou laferm la? Non, be ou pa ganny frisider, pa pou ganny li la. Pa zis pou servi pou sa, apre kan kliyan i kontan, lotel i servi fer juice, servi donn kliyan. I depi 7 mwan pase ki Departman Lagrikiltir ti ganny enformen ki sa makabe ki manz fey pye frisiter in ariv La Digue. Zot in fimiz en pe partou lo sa zil, pa zis Bellevue kot laferm Msye Milon. Me i annan konsern lo sa kemikal ki pe ganny servi, i pa touy zis sa zensek. Menm si in ganny servi zis lo pye frisiter ki'n ganny enfeste, i pou afekte lezot zensek si i kontinyen ganny servi a la lonterm. Me ziska la, Departman Lanvironnman i dir zot pa'n obzerv okenn lefe advers. I akoz sa, e akoz lakantite resours ki sa departman i annan, i pe sanz lafason ki i pe atak sa zensek, ki swa lo Mahé, Praslin oubyen La Digue. Nou pe selman fer fogging kot bann letablisman piblik, gouvernmantal, tel parey konman bann lekol, elderly homes, bann flat, bann lezot lorganizasyon piblik, bann public areas also. Nou pe advise bann propriyete prive or letablisman prive pour zot seek bann registered pesticide handlers pour fer bann kontrol or fogging lo zot letablisman si neseser. Sa i vedir ki bann dimoun La Digue ki anvi pye frisiter lo zot later ganny fimize, zot pou bezwen fer laranzman avek enn sa bann lakonpannyen prive lo Mahé oubyen Praslin. E Departman Lanvironnman pou donn sa bann lakonpannyen konsey ek lasistans teknik lo pli bon metod pour lanvironnman. Msye Milon La Digue i koz lo lafreyer ki serten dimoun i annan konsernan sa zensek. Pour mwan, mon en kritik, mon konman en fermye, letan sa mous fini manz frisiter, lekel fri ki pou al manze? En lot problenm pour nou Sesel, en. Si ou pa detri li la, si i tonm dan fiyapen, si i tonm dan mang, tamaren. Pour le moman, dan tou lobzervasyon ki nou'n fer, malgre si ki apes i bouz bann lezot plant, zot pa fer sa dega konsiderab parey zot fer lo sa pye frisiter. Letan frisiter pou aporte, i pou oke pour manm piblik kapab konsonmen. E se sa ki Takeaway Gala Anse Réunion pe espere ki frisiter i aporte. Sa takeaway i servi frisiter konman enn dan trwa akonpannyman prensipal pour zot bann pla kreol. Me i fer pros 3 mwan la ki zot napa frisiter pour donn kliyan. Sa ki nou annan, nou bezwen konnen ki mannyer nou pou servi li. Parey sa ziromon, mon bezwen konnen ki mon pou fer li, swa mon pe fer li salad, swa mon pe fer li satini. Menm parey sa papay osi, i annan dekwa ki mon kapab bwi li satini, i annan dekwa ki mon kapab fer li parey son normal satini. Nou bezwen sey balanse, selman once nou pou ganny frisiter, or ler nou gannyen, nou pou vreman apresye, nou pou kontan. E nou pou fer bann kliyan, or sa ki vini, kontan avek satini frisiter. I fer en an depi ki Departman Lagrikiltir pe esey met sa makabe kouler zonn oranz avek bann pti pwa nwar anba kontrol. Zot in fimiz en 930 landrwa lo Mahé, Praslin ek La Digue. Dimoun ki annan en pye frisiter kot li i kapab tay bann pye ki pe ganny afekte, tir bann zensek ek zot seniy lo pye e bril zot. I pa pou touy tou makabe ki pe manz fey pye frisiter en sel kou, me i pou ede met li anba kontrol. Lotorite Park avek Zarden in ofisyelman ouver son sant loperasyon apele Earth Ranger. Sa sant i baze kot, i labaz kot desizyon i pran pour pli byen zer bann landrwa proteze. Louvertir sa sant ti fer kot son baz loperasyon Perseverance, dan prezans Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima avek Lanvironnman, Flavien Joubert, ek Sef Egzekitif pour sa lotorite, Alain Selras. Pour kapab sirvey, protez e zer bann rezyon natirel e lavi sovaz dan menm moman ki sa aktivite pe arive, oubyen real time an Angle, i kalite travay ki bann travayer resers e loperasyon Lotorite Park ek Zarden Sesel, SPGA, i kapab fer fasilman dan en nouvo sant loperasyon ki apel Earth Ranger. Earth Ranger i en platform zesyon konservasyon ki bann travayer kapab ganny akse avek sa sit internet lo zot telefonn atraver en app. Avek sa bann lenformasyon, zot kapab fer zot prop analiz e deside ki aksyon pou pran. Sa Earth Ranger platform ki nou'n adopte, i pou kapab permet nou better manage nou bann conservation strategies. Nou Nou konnen pour dir SPGA i fer konservasyon marine, terrestrial e osi management of garden. So sa software i enkorpor tou keksoz. Tou nou bann data form ki nou ti servi dan field, swa pour scientific operation oubyen administrative, nou incorporate li dan sa Earth Ranger. Par egzanp, nou pou dir nou pou monitor nou bann nesting turtle. Nou konnen lasezon se nesting turtle dan Sesel. Mazorite hawksbill avek green turtle i vin ponn lo nou lans. Nou kapab konnen ki kantite ki vin ponn, kote ki vin ponn, ki frequency zot vini, konbyen dizef zot vin ponn, konbyen nou tag. Tou sa bann lenformasyon ki nou ti pou anmas li manually, apre nou ti pou asize devan computer input, kot nou kapab fer bokou bann pti fot. Nou'n fer tou keksoz i vin en one step dan li menm, tou keksoz ansanm. Kote operasyonnel, nou kapab konnen pour dir kote nou bato pe ale. Eski nou bato pe fer patrol dan bann landrwa kot i merit fer patrol? Si i pe fer sa patrol efikasman, akoz i track tou le 20 met, i pe track nou bann bato kote i pe pase. OK? Sa i kapab permet nou annan en pli bon lenformasyon e osi tou i kapab ed nou pour redwir lakantite fuel ki nou servi, lakantite resours ki nou met a dispozisyon. E tousala, sa software i enn dan en fason ki pou fer nou bann loperasyon kot SPGA en pti pe pli fasil e pli annan kontrol. Dan sa command center kot nou ete la, se i annan en APO, Assistant Park Officer, ki pou monitor, ki pou ansarz sa, ki pou annan responsabilite pour partaz bann lenformasyon. Nou konnen sak zofisye, pandan zot nivo ki zot ganny akse ek lenformasyon, menm parey bann rangers, zot bokou input bann data, nou pou vwar sa ki zot pe input, si annan bann pti keksoz nou kapab fer korize, e sa i kapab permet nou annan en pli bon fason si nou pou anvi fer en desizyon, par egzanp, pour dir, bon, OK, nou pe fer en desizyon touristik, ki kantite touris nou kapab permet dan Park Sainte Anne, nou pou annan lenformasyon la deswit pare pour nou kapab share avek okenn, avek gouvernman, avek lezot lotorite, avek Minister Touris, osi avek nou board pour nou kapab pran en desizyon pli kredib oubyen pli informed. Se Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, e Sef Egzekitif SPGA, Allen Cedras, ki ti koup riban pour ofisyelman ouver sa nouvo sant Earth Ranger sitiye Perseverance. Minis Joubert in eksprim son rekonesans anver SPGA pour sa linisyativ avanse. As a ministry, our commitment to conservation remains resolute. The Earth Ranger initiative exemplifies our dedication to protecting Seychelles' unique and irreplaceable biodiversity, a national treasure of global significance. Beyond safeguarding our local environment, this project sets a benchmark for conservation practices in the region and also worldwide. Msye Cedras in osi azoute ki lezot antite osi kapab benefisye avek sa platform, tel ki Lotorite Sekirite Maritim Sesel e Lotorite Lapes Sesel, kot zot kapab partaz lenformasyon antre zot pour ed zot dan zot travay. Mouvman Scout in organiz en seri aktivite pour sa vakans Desanm pour bann zanfan dan rezyon Nor e Santral lo Mahé. Bann aktivite ti varye depi edikasyonnel ziska rekreasyonnel pour bann zanfan 9 a 15 an. Pandan sa kanpe, ti annan kozri lo lasante mantal, lanvironnman ek lenerzi renouvlab. Bann zanfan in eksprim zot lapresyasyon e dir ki zot pou partaz leksperyans e konesans ki zot in gannyen avek zot bann koleg. Nou annan nou scout skills ki nou repas lo la kanmenm nou laba. I annan zot bann promise ek zot law pour zot konn byen. Nou annan lezot aktivite, bann partners ki'n antre fer bann sesyon. I annan sesyon ki Miss Emma in fer avek zot pour zot konn zot lekor menm, talk about themselves. Apre, eski lo lasante, lo zot lasante. Apre nou'n fer sesyon, Miss Betty May in antre in fer son sesyon lo scouting skills. Apre nou ti annan Miss Emma ankor, in fer en sesyon avek zot lo diferan aktivite solar. Solar, zot in fer aktivite, in montre zot son bann tou detaye ki soley i fer pour nou ganny lenerzi soley. Dekouraz zot, dekouraz paran pour nou asize anba aircon depi bomaten. Mon'n vin dan kanpe pour annan respe pour kanmarad, apre i gou. I just had fun, make new friends, and also had help friends to stick together all the time. Nou'n zwe bann zwe parey foutbol deor, Nou'n zwe en ta zwe, mon'n fer bokou dalon. Dan Scout mon war li i gou, fer bokou aktivite. Bann miss i keep nou busy, pa les nou tousel. E mon fer bokou zanmi. Mon aprann en ta keksoz. Apre mon aprann mon bann Scout law. Apre mon fer zanmi. Termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.